beggúne zani ekkán jinis, yián to zoldi dui ek macor bútore añárattú uggwá elekcon óiye, añárattú hodún bóle manúic baiccé, president buli hoiyóre fañs zon, sair zon morotfuain, uggwá maiyafua. Toi yián añára netor mazé dekí fúinni, kaunsilar ókkol hoódde añára buddí manúic hodún tuli dilam, añára ki gorí no mane? Añára onorár matár uore uthí de no, onorár théng lamí de. Onorá añáráre buddí banaiyó mane onorár matár uore uthí de no, onorár théng zuta lamí de. Onoráre yián dimot gorí loi. Eén no de, ze honó uggwá manúic kemor mazé, zibá ók goi, íba zodi Rohingya ódde dekíle, íba zodi Arkanor manúic ódde dekíle, manúic íbar feeling ore, manúic íbar duk ore, onottú añáttu fúni fara foribó. Íbattú hóbor gorí fara foribó. Añára onoráre deile manúic ókkolottu rastattú no táka foribó. Manúic ókkol muúmikká arzur sáte, adoror sáte muúmikká aá foribó. Kiyá? Ador ekká gora fore. Ingerazi ókkole hoóde, "Peace cannot be built by force. Peace only can build by understanding." One zettór mazé ekkán somazor mazé cánti aníbolla saiba, ekkán somazor zettór mazé social environment banaito saiba, ettór mazé one force gorí honó ciz banai no fariba. Yián ki gorí bana foribó? Understanding loi, ador diyóre bana foribó. Ador di banaile keén óibo? Force gorí goille keén óibo? One aññí zodi force gorí gorí diyó dekíle, zedin oner force yián, bol yián homibo de edin deibo. Suzuk faibo, onorá asté gorí sugóre dure di, théngor tole holla di onorá mari félaibo. Force gorí goijjé de tolla. Zodi se ador di goródde dekíle keén óibo? Onorá honikka maredde dekíle fil lagai dibo. Añára somazor mazé cánti kayem goijjum, somazor mazé maincóre apnai ki loiyóre ador loi, force loi no, bol gorí no. Onorá añára maincé deile no dalo foribó, ador gorí oro ma falana bái ese no hoiyóre bugot dozai lowa foribó. One hono musibotot foille, maiyafuain ókkolottún, añárar maa boin ókkolottún, matá hoddá adi onorá sóole de ador lowa foribó. Toi yián keén gorí óibo? Yián óibo keén gorí? Ekzonore ekzone zai zai gail dile, ekzonore ekzone hóraf hoile, ar ekzonor aibore tuaile óibo de no ze? No ze. Ar Arabir mazé ekkán kaida asé, "Ezalatu sharri bish shar." Onottú zodi gaar mazé onottú córaf boijjé de dekíle, onottú faní di dúa foribó. One ar zodi córafor faní, nafak faní di aile dúa zaibo né ze? No zaibo. Honikka hórafi goródde dekíle, onottú hóraf diyóre yiánore ezal gorá, yiánore zail gorá no zaibo. Onottú yiánore ekkán gom gorí gorá zaibo, gom cis loiyóre dúa foribó. Zeilla córaf boille faní di dúa foré. Onottú añáttu somazot, environment ot honikka hóraf goródde dekíle, yiánore gom gorí respond gorá foribó. Zeilla niki Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e goijjé. Onorá beggúne zano de hotá inde, tozkara gorón monot táke fán. Iza takarraral kalamu takarrara fil kolbi, eilla ze, zettór mazé hotáre bec gorí tozkara goríbo, kolbor mazé zomibo. Etolla tozkara gorí de ze no zano de honikka nai de. Zettór mazé Allar nobir ashábe hañçi zaito uggwá Yahudir maiyafua Allar nobire ki maitto? Dola maitto. Beggúne zani de. Ar ek din ar zedde thaim zettór mazé dola no mare, ettór mazé sáhabaye keram manúic ókkolottún Allar nobi fusár gorédde, maiyafua ibá hoçé giyé, hoóde biyaram óiye. Biyaram óiye zettór mazé hoiyé, onor añár somazor ehón environment mutabek, añárar buzá mutabek, añárattú ki gorá foré? Mosjid golo, dua goró, Allattún mago, ibá mori zagói fán. Eén no ze, Allar nobi eén goijjé né? No gore, ki goijjé? Allar nobi sá hátor kattile biyaram ibáre saidé giyé. Saidé zettór mazé giyé Allar nobir ahlak ore dekí maiyafua ibá iman aní félaiye. Allar nobir ummotore talim diyé de endilla. Yián ki goijjé de? Honó ekkán maincé burai goijjé de dekíle yiánor respond bárai di de háiye de. Ummotore talim diyé de. Añára yó nobir ummot, añárattú engori talim, engori ummotore apna foribó. Añára burai gorí honikkáre respond no diyum. Ekkán. Yar bade arekkán jinis óilde ze, añára ze yar mazé boccí ehón hotá fúnodde, ehón lóti cúru gorí, demagot yar age zedún accíl, góror boijjá, góror lenden, yar agor guruf, yar agor guruf, ya o party, e party, beggún essá tolla demagottú nelai félai. Essá tolla. Demagore clean gorí bade añára limikká zai. Añára Rohingya koumor tonosuli, Rohingya koumor hálot, ere hoibar kessú nai. Zaite zaite zaga yó nai. Rohingya Rohingya nái de duniyair mazé honó decó nái, Rohingyattu uggwá decó nái, dec nái. E hálot añára fori giyói. Ehóno zodi se añára oriyar eriyar ite uite lal hala gorí diyó dekíle, aiccé de zaga yíanottú no dai ero tenna, ziyán niki doriya asé, doriya zai mori zongói bade honó rasta nái. Etolla basi ókkol, murubbi ókkol, zedún onora ze mojlisot asó, ar onora e hotágin onorar bollokot, onorar atarafar mazé foóñsai diba de honnán, añára aziya lóti diyán identity loi ekzon ekzonore sinim. Ekkán identity óibo de añára óilde Rohingya. Dusra nombor añára beggún Arkanor. E diyán baade tin nombor identity añára no ainnúm. Añára ek báire arek báire dekí de, file dekíyum, Rohingya hísabe dekíyum, Arkanor Rohingya mozlum hísabe dekíyum. Yar baade añára mummikká zai. Añára zodi egin no baade aró dhoilla bodhoilla identity re zodi añára include gorí dóile, Rohingya koum duniyattú azi zaiboi. Beca beci koum ókkol asé duniyattú azi giyói de endilla. Añárattún ehón, aró 40 lak, 50 lak manúic ziín hoór, iín ere bútottún manúic Arkanor zominor mazé sailé mosjid lóbe, edún nika, sair camil, adá camil cúdda no óibo, edún manúic asé de. Te noóile aijjó zodi añárar bútore ektelaf, añárar bútore firkabondi, añárar bútore bantana-tani, añárar bútore ei se hoi hoi gorí dói gile Rohingya koum duniyattú azibo, Allar dórattú honikka basi no faijjum. Ziín goríbo goró goi, añára ehón siniyum de ki loi? Rohingya Arkanor mozlum, diyán loi siniyum. Tin nomborot ar no zaiyum. Toi hode edún ken hama, seder beder goró diya. Eto dhoilla ká, bout dhoilla sual ókkol aiyé. Sual goríbar honó hotá nái. Eén honó manúic nái ar Bangladecor refugee kempor bútore, zibá Rohingya no den. Eén honó manúic nái zibá ye Mog Bormaye zulum gorí añáráre lorai no den. Eén óile íba zodi Mogor fiçaiya háiye zedé dekíle, zomin añára zedé dekíle, Rohingya zedé dekíle, onoloi íba loi areggwá manúic ódde bála no bonibar honó mani nái. Boni farai foribo. Sini fara foribo. Ek báire arek báittú bái hísabe dekí fara foribo. Modot ó gorí fara foribo. Beggúne ek platformot uçí, ettefakor sáte mehénnot goríyore zomin yián fai fara foribo. Eén bade ar honó surot nái. Ar no dóri gile bazi ókkol, giyói 8 bosóror zindigi, abar eilla halotot fori zaiyum goi. Onoráre bar bar onuród goijjum, bazi ókkol, murubbi ókkol, onorá ar discrimination, hotár mazé ekzon arek báiye duk fa de endilla, hotár mazé divided dahá za de endilla, eilla hotá uddá no hoiba. Añára nizoré nize leader bonni buli hoi, ar zonore incá no zon osaiba. E position yiánore use gorí, misuse goríyore Rohingya koumor uore faida dibálla saiba, koumor uottú faida dibálla no, faida loibálla no saiba. Onorá añáráre koume basi diyé de, koum ítarare faida dibálla, Rohingya koumore faida dibálla, Rohingya koumor uottú faida loibálla no. Etolla añárar constitution, añárar kanun, añára zibá onorá añára beggúne miliyóre gorér, ar ibár mazé e opportunity yiánore honikka misuse goródde gile ibá aiyók goi, action ot za zaibo. Ar uggwá maincór sukor faní neele de ham gorá no zaibo. Sukor faní fusibálla cesta gorá zaibo. Sukor faní neela no zaibo. Ze óibo goi. Toi etolla bazi ókkol, opportunity, añárar hotár mazé ekkán hotá hoó, al mouka duniya me takka bole. Beggún miyai asé yáre, Urdu, Farsi, Arobi, Bangla, beggún miyai asé gabun ibár mazé. Mouka hodin duniyar mazé honó maincé motto bade. Rohingya koumottú yar age beci mouka hári giyé goi, ehón ibá last mouka. Ibár mazé zodi añára hári félai dóri gile koum hári zaibo. Ere honó option nai. Onorá beggúne zano sisin. Etolla aijja añí vote goríyore añáre councillor banaiyé, añáre EC banaiyé, añáre president banaiyé, kessú no bana. Onorá añára beggún fúañti tákile ín banaiyé de yián házot aibó de. Zodi se fúañti no goródde gile, zar bote de, zar dar te tanotte gile, hínor value no táibo. Zero ói zaiboi. Toi añára fúañti tanibólla, yián gorá ówa zaibo kene? Trust build. Ekzon arekzonottú biccác gorá foribó. Biccác keéngori gorá zai? One añáre biccác gorá no óile biccác goríba de né? No zai. We should show through the action. Añárattú action loiyóre dahá foribó. Aijja onorá añára loi vote loiyóre alok óiye de mac dui mac no gura aijjó. Añára motto onorár samne aiccí. Aiccí de ki hísabe no aiyí? Leader hísabe no aiyí onorár samne. Onorár gulam hísabe aiccí de. Onorár matár uottún age accílam de tóile ami ehón théngot zuta lami aiccí de. Onorár feeling, onorár condition, onorár hálot, onorá hon hálotot asó, somajot ki guzorer, fottí ekkán feeling, fottí zonoré hoóiyo fara foribó, fúniyo fara foribó. En mani fottí ekkánor mazé ar théng di cíyar biyok gorí felibo de né? No ze. Fúni faribá de, onorá juab forikká di no faribán. Juab dibar zibá platform, zibá opportunity, responsible táibo. Ze ze ham loiyóre tighten goré, hamor mazé decision submit gora foribó, en decision onorá handle goríbo. Ar añí fúinni de tui dile añáttu platform ibár mazé submit gora foribó, ítara iyanore handle goríbo. En mani fottí ekkánor mazé ar théng diyóre, mamala iyanore sodor bodor gorí felibo de, en no. Ere en hono mosola nai, ze mosolar mazé ekzonne hoiyóre decision loibo. Ekzonne hono decision no solibo. Collective leadership, collective decision. Beggúnottú lowa foribó. Hárlai, Rohingya koumor faidallai. Rohingya koumor ottún faida goríballa no. Yakkán. Yar baade zai, añárar hálot beggúne zani. Toi insane foran de de hokkán jinis asé. Hokkán jinis insane ki di fele? Foran di fele. Honikka zodi izzotor uore hámela óiye de dekíle, manúic ibá foran dito no báfe. Dui lombor, manúic ókkole manúic foran di fele de, manúic ókkolor rizikollai. Manúic ókkole tiañlla no foran de de? Tiañlla buli foran de, rizikolla foran de. Izzotolla foran de. E tiz de, arekkán óilde foranore basaibálla foran de. Foranore ki goríbálla de? Basaibálla. Honikka añáre maitté aiyé de dekíle añí foran basibálla, añí foran dibálla, ibálla fait gorí de na na? Gorí. E sis beci sis, sinolla insane foran di fele, e sis beggúnor malek óilde Allah. Insane zedún mehénot goríbo gorók goi, honikkar izzot beizzotor mazé dábba di no faribó. Allah zodi no saá de óile. Insane zedún mehénot goríbo gorók goi, Allah zodi no saá de óile, íbar rizikor mazé bec kom honikka gorí no faribó. Insane zedún goríbo gorók goi, zodi se Allah no mare de óile, insane no Allah honikka mari no faribó. En óile, hayat moutor rosi faisala zodi Allar átot óiye de óile, izzot beizzotor rosi faisala zodi Allar átot óiye de óile, one añí honno duniyar mazé dhoraibálla, honno